Олохтоқ бейіні халайыны бірістевителлях органдарын депутаттарын ассоциацията республикаға бір бастықынан таттағадар ілібіті. Бүке мұстата үсті үлтімен депутаттары күттілах ассоциация сөбе мұнияға анал вирақтары тылындылар. Манесірген әлек депутаттарын еккердігір Спартакиады ғытылара өтеугеске көбілуйда. Иккис түгүрүн ыталлар Спартакиадага быйыл агас нэлек депутаттары спорт биэс көрүңөр күрэх тестилер. Сүрүлэх, көтүлэх, түхмэхтер, сахмат курдук ойу сахылыр күрэх бэт сэргэхтик бардылар. Жону түмү, онна спорду пропагандалаган, онна чол улог ойру тутуемот. Сааскы куу кэтэхэ сылджар эрбэрттэрэ сааларын саалахтарын белемненен, булзыран атыйга ок курдук белемнер, оларын олбан хэлегиттен сылджар Татьяна Неустроева, сорох-сорохторын кеннигер халлартан былырыңы көрдөрүбүн тупсардым ден кепсир. Былырым ушейен дэ билбэт этибит хайда размердам, быйыл кэм билен кэллэх бэтти, олиэн кэмарий дэ белемнэ хоус этибит. Бу манны көрсүхү дегенен бия хабэбэ бэтэн бисэбит, көхтэх болу утонна. Бейбетік кәрдігітерді шөйдік бейбетін білер болақ бөтті, нехелек ехіне депутаттар. Хаманды қапытанынара нехелек бағылықтыра жондырын сәргелерін көгілен қытта сылжалары керексенір. Усамма бағылыға Игор Васильев тенниске, әдердері қытта ирін келін түсіхе. Үгішпет производствалы лидерінар, анатын біз қаяс болан қырғыстық табылар бәлімнәк бұлды бұлды. Анатын кем бәлімнәк ол кейе болды. Самай әлбәр ұғыны қағыны тағар бұд волейбол күреға чақшы да бараларын сомағыла тұғы. Күрақтайы тыңағының күркетті. Түмікке 5 көріңе әрі дақсы көрдірілі ақты жымақ нәлеге бұйылғы Спартакиада қайылағынан болды. Вера Матвеева, Накентивина Куров, Сақатир Веденеті, Татта.